Al memleketlik tildi mensinbey, kazak tiline karşı çıkan bankpen bir yıl boyu sottaşkan astanalık turgun akırı jeñip çıktı. Sot şeşimine sekes, Cessnabank kazak tilin kurmettemegeni üçin Nuruza Bisenbay tegine 56.000 tenge moraldık ötemak tölüge mindettelidi. Nuruza Bisenbay tegi men Cessnabank arasındagı til üçin bolgan teketires 10 ay burun bastalgan. Павлодардағы банк бөлімдерінің біріне салық төлемек болған кәсіпкерге Цеснабанк қызметкерлері аты жөніңіз қазақша болғандықтан қызмет көрсете алмаймыз деп төрекілік көрсеткен. Мемлекеттік тіл туралы заңды алға тартып, шу шығарғаннан кейін ғана құжатты қабылдапты. Бірақ тұтынушының қазақ тілінде жазған аты жөнін түсініксіз белгілермен толтырып беріпті. Себебін банкте мемлекеттік тілде жазатын бағдарлама жоқ деп түсіндірген. Ана тіліміздің өз тілінде бұлайша қорлыққа түскеніне наразы болған Нуруза Бисенбай тегі Астанадағы аудандық сотқа шағымданып жеңіске жеткен еді. Бұл шешіммен келіспеген Цеснабанк өкілдері істі қайта қарауға арызданған. Алайда Астана қалалық соты шешімді өзгеріссіз қалдырды. Өтемақыларды төлемек тұр ғой, бөлімшедегі ақпараттар бәрі көрші мемлекеттің тілінде, мем тілінде. Біздің ресми тілде, неге қазақшаға аударма десек, ол айтады, біздің неміз, заңгеріміз қарап жатыр дейді.